Kyombeki ekyo kegotebanga aba chancellor mbarororo gusaba teneribechi university mbarororo kurwa asuburayo bokoro bwa umurayo ogatatu bwense ya Kenya nyagusira Mwai Kibaki batatageti korwa obisi eliogo pave way obocholi ogosego pave way asokulikwa kwaba teneribande abaya abaranyare gokonya gusukia chi university motwe kemagenderero naboigo ase chisemi anika kwane twe no mo secretary general wekombekyo Senator Constantine Wasonga oyote betenga abali mbono nguchi bali go down their tools asogo takanwa chibesa chiabo chomotyenyi ogatatu na madeni ande guchimagega ekano mnyoka samwana chi counties peji 15 na kabere nimmulekeretenga na kibona ba governor they are demanding release of 13 billion equalization cash. Ngobano mwanchu muligereria kolengana na Council of Governors Vice Chairman Ahmed Abdullahi nigo tebirenga chibase cyo wika chibwato kwe burenchera ya moyo koleta magendera se chi county abo asatebere chi county 14 nigo chire entitled konyora chibase cyo cha equalization fund tumanyeti equalization fund nchire chechi kolende nchiwenete kubwato kwa ange 13 billion ngo chibanya tole nchire chechi waiga se epeje yo mangana chi county wane county ya Nyandarua niga ba MCAs babete shocked magayo konyoranga wetani abakoli merimo elibwe ya machimia isato nigo batana gwakanu chibesa cyabo bali bamanyekanite buna healthy volunteers eye mageganga nonya e budget ya baraboko bekwensemo banyale kwe wachi stipend cyabo mbana gwakano wikabona kolende kolenga no waziri boteneta mangana yobo chenu madam Wadi nigate birenga chibesa chinchirenchira banyale ko babagwakano bege account ya Taita Taveta ngoteberenga aba menyimbarororo bali chi victim ekero banyaleko bagusagono ne minyama gusitora tebe wildlife chinjogu unachiko so achiali ebintu byabo chiasali abande basirya magima mbaranyarako bagwakanu angeshilengi chi billion isano echo chire bale odd amana serikali ya county ya Taita Taveta igona mangara samangana yechi county mwanchumulile county ya Kiambu ni Nyeroche Narok ni Nyeroche Embu neregabo amana yechi county chinde chinyinge asamangana counties nabokonya gazeti ororenga nalyayo wenete kumenya kurwa county kiye nabokonya nyora se gazeti ya The Daily Nation. Biamono bona karosara de rabnenje gokora kurwasi gazeti ya The Standard na area sense ya county ne ribna abantu 250 kurwasi county ya Kisii batanya kwa kanu jibesi yaboni gobona bachiru ikase kambero kyare band employment code ekero bago soere county yubna mbanya kwa kanu jibesi yabo asenjera yabo mbanya kwa kanu gobono nigo bachira se kambero kero mroje na babe correspondent mugabano be county ya Kisii Paulo Simbarate yunyora se beje merongibere asindo jibuna gati ya bari basiri mu mabwabo abantu batano bari basiri mu mabwabo ase bara gusumba baskono bwe bara uri okarkana Kisii strategic road nkati yabo no mworokiwa oyomo yunyardigo gutumwe school fees nero nyardiga wikera makweli yaye gwetera umubasukono uyu bwe bara tewe somera yu naboko nyora sebechi yemeronkebere na inye iniga seti ya testana bwe gasense Maria Western ni gobona bara ikoro asense meyo banyare ba kumotogi prime cabinet secretary musari mlavande amono mono galibwe bunge mose wetangura anekrba bekire obwasi ba bekire miroberio yoko united yo koleta bantama kurwa asense meyo ya Western asense Mary ya Migori ngananera yogo ichani ekero munyanyimbo yo manyarde kagwe ikera makweli yaye ekero bono barenge safety abo tukose bari ko patrol bakabwata umwana bodaboda yomo oyobwate nyasole ekero babwata umwana bodaboda uyu kumba abantu bense meyu bagakira nege turi bakaje bagaito munyanyimbo yomo wikaga sirio mabwe iko bono cyabantabu nenyasole bakwegerera gose no boke babate bosire yes na roche that's very unfortunate ekiagera abanyanyimbo ne shifty egameremo ya yaringa yande ineregasi yabo ineregasi yae yo maintain law and order ekero mwana bodabodo jwa gete kabise getulinga omuntu yonko murakale bodaboda yane bagacha kabisa bakale komo nasire tubo mabwaye in short
nabwe togwaka nga pole sana na indirinde that's very unfortunate karo muntu witwa call on duty mwanchumuliria tigantigera abo kurinde tigankurire county ya Kakamega ekigambiro kia Employment and Labor Relation Court niko kia nyariko bakie kohoda County Assembly ya Kakamega Moraine State the suspended clerk Labana Temba na kumwaka na chibesa chia echo musahara na benefits full na ande chibe backdated to February 8, 2022. Lady Justice Jemima Kelly nigate betenga utene ni wemeremo kwaye omo clerk yoyo Temba nigo kwa lenge anilofu and unfair and directed that he resume work again remiremo yaye and anyole chibesa chiaye in full igobano mwanchu muligeria na radio ali asamangana yechi county oyobano guchali go smile kyande gikomi oroche backdated mpaka umutinyu okabere tare 8 2022 acha go watch benefits chiaye andaka no musahara yo in full igobano mwanchu mulike gambere kyabere kiengenjo sana asuko gaya nebina biri okonyora bikunereria bitabwatetie lichiko ayo naro ale ase gazeti ya The Daily Nation na mangaro mwanchu muligerio bonchoreri mbole gabo mangana echisemya mangana echigosori na mangana ndamange biasara asingijo chinga kinebiro tutakwane kirege tukore twagutigire room egera go kwenyorere gazeti yao either The Standard wose The Daily Nation wesomera century bekera ntumeto se kwanyorere Taifa Leo na bongo baira se Taifa Leo kiagera nindo chingi kero ande no nimena bo predict squeeze inyora na kekora gensa ya maneno so jigorabo to kwa nyora na Steve Alika ngojara se studio ino mu MC korwa se ward ye ibeno tukwanda mangi ori county to ori ward yaye uchero tebina igari bone ward yaye no prison zujigoji na choto tebia bunga kibaro beretie baromanyare ganetie sema yo nyantrao unyaribali ngoto tebia de bintebia binka semambia nigo to na Steve Alika asemambia bone genyora ngo so ala se studio adibodira niko mabona boko motomera omubori asemambi yabana kuni tutrai korro neria sensemeri ya Taifa Leo neri bagoteana waregesa msimamo Ruto na Raila wakubaliana kufanya mazungumzo ila tu Azimio ikitoa masharti makali igobona korona mpai kwana tena bara kwane lakini korona Azimio bado imetoa msimamo wake mkali na masharti ya makomu kabisa bakali kuboli hiyo niyo waregesa msimamo lakini masharti ya Raila na alina tunataka akagoteana tunataka kamati ya kujadili muundo mpya wa IBC kuwa na mwenyekiti kutoka Azimio na Kenya Kwanza na kuijumliza wataalamu kutoka nje. Ayuna na masharti ya Raila Amolo Odinga. Kamati hiyo ya bunge kuundwa mara moja. Mara that. Wafuasi wa Azimio waliokamatwa na polisi waajiriwe bila masharti. Hiyo ni masharti ya Raila. Tutaendelea na maandamano iwapo mazungumzo hayatakuwa na manufaa baada ya wiki moja. Iwani gate rute wiki yamo na ande amanda ebinde bitabe tipironge iko baada abantu ngo bugori bari gisuburi iko jasense ya abosio riba ya mikopo kumiza mahasura aina mpya ya kisonono ya tua Kenya ingwa kwa na burende no burwiro bo bwa chinza mojansoni bwa ya siogire Kenya aina mpya ya kisonono ya tua Kenya igobona abantu berende ayuna aroloje aero bolita siga seti ya te Taifa Leo bia mara sana mwancho mulire igonya koroche kuna utamu kwa Taifa Leo enyorere gazeti ukiona kuna utamu The Daily Nation jipatie hiyo gazeti ukiona ni The Standard the Star nerororo The People Daily mpaka East Africa nerororo naboko enyorera bwesomera century weekend into etwara kumanyitu ali obwena kumanya so bwenge igo twachutia anya namangana amnanaki abara yababere baigete bachigotwara chinkwana ntwe twachuti igoro naboko esomera kwa kina kwa kirefu kwa mapana egere bwenyorere amangana mnanaki agenda ta sense ya Kenya karoto gendrete igatwa cold ndo chenga kala ni kwa box
no aria tuligitugwetera senjira ya online Vansikeri na aya asante sana baba kurwa Rungai Edwin Ratemo nere nkurwa Nairobi agoteba watching Eric Okinyi agoteba watching live from Mutagara area niko ndani hadi mwisho asante Abigail Obonyo nere agoteba good morning Marison from Nyacheki ward watching live and my family biamono sana sibali mugende tugutuma ujumbe ekero muguto ashwira nga muko na sisi hadi mwisho tumaide sono bwate ujumbe biresa twiga dinda dijirigireri lakini nataka kora arigireri na dende digiji yonero mokonyi bumura ibwense agote abona abakenya bonsi bono tigatwira nemiremo tokore igase tunomokia magiga yokurangirwa mandamaraga calling off wa demon aidiga kwana ya bono mambia anekeraika obisi yae chinsa eraika 5:30 okay eraika 5:30 mambia ote arende na ya tigatokore miremo asomokia ekero bono atebirenda mandamaro karangiri gwingi tutakore let us work ikegona ujoga and then that 2 billion per day itugole mandamano kuchitiri chiasira so wakenya let us work together ngorika badole that 2 billion na kogendera abantu bakore wafanye kazi egere chibasa chitoke chinyinge tonyara ko batugwe enjoy buna bakenya economy itukusenero nesuke egere tuika asibirengo bindo ino ne deputy president narorire kulinda chinza sana nande asobisi to timeze semunyara ne chinza echo ali as 5:30 oikaranzira nyute bakecha lakini timu Ensakia ekiara igo bono timu Ensakia ngomutangana dore ngomutangana zorake yigo Joshua Mongoro Ismail korwanya tie komirimani kinyonzi watching live no arime yumurubin biamono kermanda tutubwati asemambi ya boni nganchere nda twale parting shot yane ndoche ngabona tokuchikoira na boranyaranga mageni kagwikara studio na inderende kago chaboko momboringa aiga se proposal ya prisons airwe abezo ko irugo chichinsa mechi nyanturago gose ande asayu narra amo PS sambangana a correctional services was what Mary Mudoni ne committee ria acha ili kuligereria ngasikiare beta baranganyi kurendo gocho I heard that imbachiete bakabo bakachikora rigereria amachibumba manyete na Steve Arika mwashimiwa na baranyane na maita machibu ayo asari naga yare prisonnier nganyi wose na kiere egere atwerera senjira yobekerano kurende gukorera nchibuna Sara Ntita abine birengera byana yo mto Brighton no mwancho murigereria igo ntageto kwa chingurunga chingwane echo chireta matunda ikiagara rojenga there is some conditions if there is no fruit na ende bado tutabaki vile ilikuwa nogo sabakwane abuno Kenya muna chingwane echi chituara matunda mtoto tuko na kuira na chipara nonye kere rightfully ase katiba ngochere yasali nonye togotabanga to expect ya amandamano yomorembe ndiri amandamano araba yomorembe asense ya Kenya chinse chindi jiro nkorora tora amandamano nkobara yomorembe bintu bitali gosaleka lakini nse ito ya Kenya ntoleta bauti yake nonye tokonya gotera amandamano iwe ya amani to me nchendo chenga we have a long way wacha gotora amandamano ya amani igonki ngoteba achinkwa na chireta matunda so that ntonyora se chipara wetera masaba igo mwanchumugeria tuzidi kuomba ekiagera lakini korengana na SBG yomraibu ensena tena ngojibaro ikaranza bakwane korengana naye karwanye is welcoming honest talks I think from which how do you measure honest from which because yara tebate bipartisan lakini na kwanda tengana ya bipartisan through parliament so I don't know parliament yegane committee yeraila tebate ba form immediately yewatebire ya mangana IBC ngakigo chikoba bwanga kamatiero yogo keiri goli iri chibando ja kwande tusine mangana IBC ye Sara abono ngo Steve Ngojale IBC ni IBC kyombe kyani eketene topo choria manage mbebe igombe ni kwento ke babwate in mind ne obinebiro go byabo go chorwa dange barate tena nkamati kigo chikori igoro ya economy dange bone economy ba cha ke economy experts na kintu bikwirana lakini bone into ba jire ne bintu bya economy jojo ande namba kwanta kamati ya mangana economy but still
That's the beginning of everything. Asengencho mparoche nonyena mangana ye chikura there's some holes batagete ko teacher for the benefits ye chikura chirabe chigwa kwa sense ya Kenya not necessarily chibeko chiakugo as a muraibu kemake ODM but for the benefit ye chikura chira koreke as sense ya Kenya. That's the process ba chakire naroche mwashimo akuboli wali ngalinde amangana ye ogokeya birengo byobugima iga Kenya bakate bana bero bintu bwate we are going in the same direction you understand it we kabono because honestly nonye ne president mbamu boleti about obugima go Kenya sikuona vile walijibu these two leaders sikuona kama vile walijibu because ndonaro it's about IBC and such like temeti nuna kimwaro chira kidendege ndira sange karangara dikeino ochaga gase studio onye tokwira no magani gaguika se studio Brighton nabako na kubirigerire birengera bino asenjira yo wekerano igama tukategerire atanomo irireira mwego sinani gurina na samandamano ose na ndemba jigosike mbamene tokuma ya tiga bachake because onye it's 1 week neri tuko ilimori aitre igonye that committee yakorosubu iundwe mara moja egera barole na kiva gosko chimoto hii ni Kenya na Kenya si hami na ndemba bia bagote bana wataram kutoka nje na raira kwenye kawa na western states wa tingiria mazuguna maswali mengi ya kujiuliza lakini ndio jumuiya na yebiro ndio tukura ligere to sena verega twenda senza mbere mutumogo turamanyanga yumurayo itaigire stable alika buno ikire tutangia na hivi nataraiga na tunadokora na tutaenda kidogo lakini nongocha ali tukwana mangana bera tatu asimambi yabone tuska ina Ndizi TV obwanso bomba Gusii. Ndizi TV obwanso bomba Gusii. Omurigereria bo television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno niko chekiranire egetese nikio nambeye mu GTV ya Ndizi TV niko kiringira guchasure road show yoko nigeria riro bari Gusii nigelayire nigo turaikasore iyo tokoma nyiguru jimero birijeito abara yeba Ndizi TV na boigumerane n'ababwatani baito bubunchoreria tutari kweba abanyangero baito iyo twisa musekigima chitarikie merungibire neisanonemo chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwezemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere kabito iranda boat yumu Kisii neri tukori kubwatia chitarikie merungibire neisanonebire nigo turachakire imeyumu Kisii esemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Nuwerioye tukurira imiyumu cy'ubuzungu esokie amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV obwanso bomba Gusii. Aye n'umugendi ya piki na nigo tegetea maguta yeshiringi kiri wibere abosa ase offer eguchikoera chitariki 30 neyemo chumutenyo gatatu kurwa si company ya Car in General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge asa mangana yichipiki chigari nebyuma byabo ibyura twaro kwegena asibire ebyetane rimuriuka rikucha sibirengero byabo Car in General abanigo bakodia chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers ichuchikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chiabisi na buigwase chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwate chitairi chichipikipiki nechigali chi oil chokorere service mbabwate garage yokobarira chigari n'abarosia bari n'ubumanyo bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onde bwensi wadana abatambe abakonyara services cheito
pikipiki chituktuk echi kotechi spares abakotinyana kobakonyoru seli kolia rahisi elire discounted andonse sikitown echiga kere pikipiki eyo kugura nigegocha nechi helmet ibere chi reflector vest ibere a license holder eyemo ya insurance a toolkit eyemo ni warrant rumwa koyomo ni gobari ni jumu chukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii sotik gosoba kiresime ase namba enotisano ibere iseto enotisano ibere iseto isano nemo inye ibere isano iseto kianda gose enotisano ibere kianda isano ibere isano ibere isano iseto ka in general power for better living enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutuka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So nakito karo montachi robisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and ntubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 na ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Obomo bwa azimio la umoja One Kenya ni bagendrete komochia serikali asogotaikirania amaganio y'abananchi asikeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatibali gochikoikirania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto ni garokane komochumurai bwekyama kya ODM rera Morodinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake mwancho mulgeria inega tiari agendrete gokorekana ase chinsemo OMS ya Kenya ekero trachie gosangereria erio tokumanya senchira yo bwikiranu onse yakereri sokoria Jumatatu semanye Jumatatu ense